Sa number 7, punong barangay arestado matapos makuhaan sa pusil, Granada. Bit-bit ang search warrant, nagpadulong ang kapulisan sa balay ng kapitan sa asyenda na Sipunan, Barangay 12 sa Victoria City sa Biyernes, Hulyo 17. Naabdan sa katapos ng Victoria City PNP, Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental, kag Regional Mobile Force Battalion ang barangay kapitan nga si alias Gar, 54 anyos. Nakuha sa pag-implement sa search warrant ang isa ka caliber 22 revolver loaded sang 6 ka rounds ng ammunition. Dugang nga 63 ka mga bala kag isa ka granada. Isa ka concerned citizen ang nag-report nga may mga hindi lisensyado nga armas ang kapitan. Yan sila ni Police Lieutenant Enrique Casila, ang Deputy Chief sa Victoria's PNP, napasaka ng kaso ng pagsupak sa Republic Act 10591 o kunang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act batok sa kapitan. Sunod sa kapitan, isa siya ka unlicensed firearm holder o galing nag-expire ang permit kag iya na ini ginahikutar nga i-renew apang siya ginserbihan na sa search warrant.